Ya la hice, Manolito. ¿Qué dice, hombre? Madre mía. Nos falta playa. Y están preparando aquí dos cositas. Más guapo. ¿Qué, hombre? ¿Vas a sacar hoy 18 yampugas o qué? Hombre, algo tienes que sacar hoy, ¿eh? Claro. Manuel, venga, di algo con marketing. La intención es que estemos todos juntos, ¿vale? Que sería lo mejor. No tan pegados, pero juntos. El rompeolas hasta el puente. Podéis meteros también en dirección al rompeolas. No pasarlo porque es un puerto, ¿vale? Hay salida y entrada de embarcaciones y es peligroso. O sea, contar más o menos desde la mitad del rompeolas hasta el puente, toda esta zona. Y para adentro, pues, ponerle 100 metros más del puente. O sea, más o menos que estemos por la zona, pero juntos. ¡Guau! Ah, son aquellos que se la escapa la válvula. Importante, si sacáis la llampuga, hacer un vídeo, ¿sabes? En el momento. Que se vea que esto Bueno, va. ¡Vale, Yuna!
va con esta pesa, ¿eh? La pesa, guapa, guapa. No quiero descargarlas, tío. A veces vienen muy clavas más, ¿sabes? Mientras pescadito con su musiquita, su cigarrito. Es aquí, siempre he pasado por aquí, ¿no? Ahí, ¿cómo lanza la brama? Ese Jan ahí. Guapa, ¿no? Pesa bastante. Esa. Tendrá robadita. Más que la otra, viene robada. Me tiene muerto. Aquí, Muerto estoy. Mira, mira, está más guapa que viene robada. Mira, cadáver. Mira, pinchada por eso. Cuidado. Hazlo. Déjalo. No. Ahí va, vamos, una más. Vale. ¡Mamma mía, Manuelico! ¡La curva de la felicidad, loco! ¡Ay! Vaya bichejo, vaya bichejo. ¡Madre mía, loco! ¡Madre mía! ¡Dame el bichero! ¡Dame el bichero! ¡Dame el fusil, loco! ¡Madre mía, vaya tú, loco, de 50 kilos, loco! ¡Ay! ¡Te quiere! ¡Oh, vacoreta! ¡Ay, Manolico, grande! La vacoreta de la temporada, señores. ¡Vamos, Edu! ¡Ole! Ay, que me di la vuelta. Tengo que remar. Esto de grabar así no se puede, ¿eh? Vamos, Edu, tu huevo ahí, tío. Sí, eso es una serviola, ¿eh? Sí, ¿no? Madre mía. Las serviolicas. Vamos ahí con las serviolicas. Para el niño, para el arroz. Vamos. Como tú y el Edu. Dame el spray verde. Te dejo el spray verde y la pintas. Dame el spray verde que la pinta. Ya están chulas, ¿eh? Tiene buen tamaño, tío. Sí, está bien. Madre mía, vaya manera de grabar. Me pierdo. Dame el spray verde, Juanjo. No Toma el spray verde, píntala. Vamos. Ese Edu ahí en primer plano, madre mía. sé. Violeta. ¿Ah? Tu huevo. Ahora la pinto de verde no se entera ni yo. Ahora la pinta de verde y ya tiene una yampúa para el premio. Ya ves. Toma el spray, espera, que corto. ¿Y dónde estoy? Somos unos cuantos, que no estoy solo. Somos unos cuantos. Y allí está mi hermano. Ese de allá al fondo. ¡Ay! El sonido, loco, de la llamada. ¡Pues claro! ¡Ya he sacado una de 4 kilos, loco! ¡El ojo es como mi puño!
Aquí está la primera, con uno de los compañeros. Guapa. Que me ha dejado la sacadera si no fuera por él. Hostia, vaya animalito, tío. Qué bonito. Bueno, chavales, aquí tenéis la primera llampuguela. A ver. Yeah. Vamos, que aquí tenemos la segunda, creo que saca el compañero. En total unas 3 habrán salido en 15 minutos que llevamos en el agua. Mira. Ahí la va a meter. ¡Adentro! ¡Ole! Está guapa, ¿eh? La buchaca. ¡Para la buchaca! ¡Pues claro! ¡Ya ha sacado una de 4 kilos, loco! ¡Vamos! Bueno, pues primero vas a este. Vamos. Vamos. Ahí está, la coretilla fresca. Vamos. Cómo molan las vacoretillas. Ay, madre mía. Qué nada, vacoreta. Pero he pillado una llampuga y se me ha escapado metiéndola en ese alambre. Me cago en su puta madre, me he entrado ganas de pegarle con el remo, tío. Ya serán las 12, ¿no? Le voy a tirar para afuera ya. Tiene que apañar un remo doble de esto. Ya. No, me voy a comprar otro. De pesca. Cacho para pesca. ¿Una tabla? A lo mejor la visto porque me la pasó Manuel. No la he visto. ¿Qué te la pasó por el grupo? No, en privado. Ah. Tiene un asiento de estos, pero ya viene preparado. Ahí. Tres canciones aquí. Ya, qué pasada, tío. Aquí, sabores.
¿Cuánto sale? Ya, es que hay aquí una foto guapísima, ¿eh? Se lo prenda aquello, a ver. ¡Ey! ¿Qué pasa, Rubio? Esta es la isla de las tentaciones. Qué cabrón. Estoy ciego y sordo, pero soy guapo, loco. Tío puta. Vamos a hablar mi coleguita. Bueno, aquel. Que no se vea tanto la mano. Está aquí conmigo, está aquí conmigo. Así te corto bien. Así te corto bien. Está guapa, ¿eh? Se la da miedo. El labrador y el pescador. Ya ha cumplido su función, aquí cada uno tiene su función. Ya ves. Escúchame, hagan su apuesta. ¿Cuánto decís que pesa? Yo le echo 2 kilos. Venga, que el casier te lo invite a una cerveza en el bar. De 600 gramos a 3 kilos. Venga, Manolillo se la lleva. Ah, son 3 kilos. Kilo 700. Sí, no llega a los 2 2 kilos kilos, por poco. ¿no? Kilo 700. Kilo 600, perdón, 600. Yo digo 200. A ver, venga, que yo también participo, como eso yo me hinco 2 cervezas. A ver, A ver, espera. espérate. Yo digo, hostia, yo digo 1,9. Yo creo, no, 2,10, 2,10, 2,10. 2,10. Yo tengo una buena también. Venga, ¿cuánto dices que pesa? Que gane la apuesta se lleva una cerveza. Sácala. No llega a los 2 kilos por poco. 800 o 2 kilos. Yo digo Puede tener 2 kilos, Yo le echo los 2 kilos. La mañana pesaba más porque tenía. 1 kilo 890. Hostia, qué cabrón, ¿eh? Llega a 2 kilos sí que pesaba. Está deshidratado. ¿Qué cuánto, Juanjo? 2. Yo 2. Yo digo 2 y pico, 210, 2,10 he dicho yo. Sí, igual que yo. Pasaba de los 60. Medición. Sí, sí que lo hacen los dos. Yo le digo 2 210, clavados. 220. Son como, este es como lo que saqué yo el otro día. 2,10, Manolillo. Va, ¿quién tiene una pesa? ¿Quién tiene la pesa? Venga, va, que voy al coche por ella, pararse, anda. ¿Sí? Ah, la tiene, pues si la tiene ahí mejor. Ah, si está ahí, mírala. Yo tengo aquí una que quiero sacarla. ¡Ojo! ¡Opa! ¡Ojo! Guapa esta, Entonces gana el equipo que no Esa es la de comprar o la de vender. Esta se la he vendido yo al chaval, pero no digáis nada. El premio va a venir. Le digo... Míralo solo tú, míralo solo tú. ¿Ves? 2 kilos ya, ¿eh? ¡Lo que yo he dicho, loco! 2 clavados. 250. Claro, tú y yo, vamos clavados. Vaya. No, hacía 2, 300 lo hacía. 200. 245. 250 casi, sí. Madre mía. A ver, que se vea eso, loco. A ver. Venga, va. Pues no hace falta pesar nada, ¿no? Está buena, ¿eh? No hace falta. Pésalo, pésalo. Da eso, claro. Ojo, otro juego ahí. Otro juego ahí. Esa digo yo 1,400. Y la hacemos, No, y la hacemos una foto ahora todas juntas. 1.7. Hay algo. 1.7. Tan guapa, ¿eh? ¿Quién tiene la pesa? A ver, tía, bueno, es verdad, ¿eh? No es chica. Sí, hombre. Opa. Hombre. Tía, verdad. 1,7. 1,6. Yo digo que llega a los 2. 1.4, hombre. ¿Cuánto pesa eso? Ojo, 2.90, ¿eh? Y yo, que poco apartado. ¿Ves? Te lo he dicho, si la fueras dejado dentro del agua, esa pesaba más. Claro, tío. Está deshidratada, Está deshidratada, loco. Por poco, ¿eh? Por poco o por nada. ¿Hay alguna más? Aquí, pero la mía es la mitad. Y yo, pero es que son grandes, ¿eh? Sí, que han crecido de la semana pasada esto. Semana pasada no eran así, ¿eh? Crecen no sé cuántos centímetros por semana. Madre mía, Esta es la tío. mitad.
Estará finito. 1.200, 1.200. 1,3. 800 gramos. Parte, táralo, cabrón. Parte. Quítalo. Quítalo. Estas libras. ¿Qué has hecho, loco? Estas libras en kilos ahora. ¿Qué la dejan ahí? 1,500. 1.100, lo que yo te he dicho. ¿Cuánto? 1,100. 1.75. ¿Cuánto pesaba esta? 1,900. Esas dos y poco, 2,90. Esas 2.95. Ya no hay más champugas, ¿no? ¿Quién gana esta? No, yo creo que no hay, ¿no? 565. Ya está, las 4. Medio kilo, coño. Loco, parece una trucha. ¿Esto de quién es? Tuyo, ¿no? Eso es lo que es. La roñosa esta. Ponedla aquí y le hacemos una foto, tío. Qué poquito ha faltado, ¿eh? Poneros los dos. Qué poquito ha faltado, tío. Que la María te llevaba para adentro. Juanjo. Claro. Estaba muerto de hambre. Cogerlo todo y le hacemos una foto a todos. El que se porta mal le damos en la espalda. La cojo así, ¿sabes qué? Yo tampoco. Me cargo la caña. ¿Cuál es que ha pesado más? Ahí te se ha caído el motor ese, ¿no, tío? Hay uno que se me ha caído una cosa de los tatuajes, ¿sabes? Que le había puesto para ponerle al calabre. Creo que se me ha caído. Motor ahí de puta madre, tío. Hostia puta, tío, no sé quién ha dicho. Se ha caído el chaval el motor. ¿Ese lo he hecho comer? No, pero es que ese es macho. Era azul, estaba por la mañana, era azul precioso, o sea, pero preciosa, tío. Nadie la ha grabado, ¿no? La lucha de esto. Yo sí, yo ya he ganado, o sea, yo, no, Yo creo que también. yo lo que he dicho antes, ¿sabes? Yo le doy la caña, me da igual. A Edu lo he grabado, creo que él también, creo, Yo es que estaba muy lejos, tío, para grabarlo. Yo estaba tomado por culo. Tengo una fotico a los jampugueros, ¿no? Sí, pues cogerla y... Venga, a cogerla, que haga yo la captura después de esto, por Pero en vídeo. plan para los likes, ¿sabes? Para los likes. Que se vea el doble. No habría la que esta ni que sea así. Aparte, que la foto de esta sería así. Yo me he puesto negro y casi salgo más de lo que Poneros dirección al mar. Venga, va. Vaya, Pumero. Vaya, Pumeros. Sí, ¿eh? Ah, bueno, ya el Ponte más para adelante. Hay que poner más para adelante, que no se parece más grande. para atrás. Vaya jamoncitos, ¿eh? Dame tu móvil. No está ahí grabando nadie, ¿no? ¿Qué dices, loco? Dite algo con marketing, a Manolillo. ¡Pues claro! ¡Ya he sacado una de 4 kilos, loco! 200 champugas. Lo que pasa es que 180 se me han perdido, ¿no? Señores, venid para aquí cuando podáis, por favor. Acercar un momentito. Ah, Manolillo, que yo quiero salir en el vídeo, tío. ¿Qué pasa, loco? Compañeros, acercaros por aquí, hombre. Veniros para acá. Vamos. Vamos a entregar el trofeo. ¿Lanzamos todo? Bien. En primer lugar, muchas gracias a todos por asistir a un concurso más de Pesca Barcelona. ¿Vale? Muchas gracias a todos por vuestro tiempo. La verdad que yo creo que hemos disfrutado todos, ¿vale? Han salido capturas, se han resistido algunas jampugas, pero yo creo que ha estado bastante entretenido, ¿vale? Y nada, dicho esto, este hombre ha sacado una jampuguita muy guapa de 2 kilos, ¿vale? Pero como aquí ante todo está la solidaridad y el colegueo, se la va a ceder al Edu, ¿vale? Porque le ha prestado el salabre, ¿vale? Yo le entrego el premio al ganador y el que haga lo que quiera, ¿vale? Javi, vente para acá, por favor. Vamos, el ganador ahí.
Qué guay. Para la próxima vez quedo yo por ahí a ver si le echan la broma. La próxima traigo salabres. La próxima me traigo 2 salabres. Hay que traer caña, hay que traer salabres. ¿El siguiente para cuándo? Bueno, pronto, mira. Calamar, ¿no? Calamar, ¿no? Tengo que hablar con este hombre. Pero haremos algo de calamar. A ver, muévele la puntería. Juanjo, ¿qué? ¿Cómo está la cañita nueva? Muchas gracias. Muchas gracias, campeón. Venga, hasta luego. A ver cómo pesa esto. No pesa nada, tío. ¡Guau! Es una pluma, tío. Y encima el salabre te costó 5 euros, me dijiste, ¿no? Ya, a ver. Madre mía, has triunfado, cabrón. Los mejores 5 euros de toda tu vida. Qué buena, tío. Qué cabrón. Ese es un bicho. Yo me la terminaré. Un buen garrote, sí.